afable niño. Por ironías de la vida, creció lejos del regazo de su madre, Doris Dixon, para instruirse en tierras lejanas. Siendo jovencito, cual volcán impetuoso, viaja a Europa y desde Suecia envía sus primeras líneas, alas del viento, información publicada en caretas, descubriendo la luz de su gran potencial periodístico. Enrique Sileri era el eco del que no tenía voz. Era Garcela que ponía en riesgo sus alas en busca de la información. Era brisa viajera sin condición. Cual torreón de marfil en defensa de la democracia y la libertad de expresión, fue encarcelado por gobernantes que no toleraban el jaque de don Enrique Sileri. Enérgico y minucioso, y esperaba lo mismo de los demás. Si una palabra inquieta no estaba en su lugar, su voz se tornaba torbellino en la plaza mayor. Hasta en sigiloso volvía la calma. Entonces, don Enrique Sileri, con su gran sentido del humor, hacía retornar la alegría en compañía de sus colaboradores y ángeles que alberga junto al altar de fotografías de sus seres queridos, allá en el portal de botoneros. Y las inmaculadas palomas curiosas se posaban en sus ventanas para dar testimonio de la edición de caretas. Airosos volaban, surcando los cielos con cánticos de amor y libertad lograda. Enrique Sileri y su amada Daphne Dukla tuvieron 5 hermosos hijos, como el sol de sus mañanas e inspiración de su arte fotográfico, inspirados en los rostros de Marco, Drusila, Diana, Doménica, Sebastián y sus tiernos nietos en flor, a los que supo brindar el calor de su amor, ternura y grata compañía. En su amanecer plasmaba sus sueños, refugiándolos en un fino libro azul, algunos de ellos hechos realidad, como cuando subió al caballo junto con Sede San Martín. Siempre lúcido, entusiasta y apasionado y firme en su convicción periodística, solía decir a sus discípulos: prepárense para divertirse y sufrir en esta profesión. Cientos de reconocimientos nacionales e internacionales coronan su brillante trayectoria periodística. Don Enrique Sileri Kirkson cerró el terciopelo de sus ojos en el silencio del 25 de agosto de 2014, dejando el legado de su luz brillante en las páginas de caretas. El cielo se viste de gloria, Enrique Sileri está al lado de Dios, descansa en paz, padre del periodismo nacional.